Le phi vo ang long pho ke atu no ra de aming phi alu ku ku to la ye. Aba hala do khua yi thua ya aba hala do o khua thua de. E kala ke mi ke ang no kala avera ani di lu la thua la thua ye to khua chi de. A o khua ta ko thua ya. A ta ta la ra ke do atu hung khua yi a thua wa ma ang o. Jehovah Pathian ni a thong thua hala ang patang be wo ani hung o khua a thua ye ma thua sa khua yi a thua ye ma thua sa. Pathian rori so tua de e a tu he mia ko a tong ko a tu mia ko balang hung bi po a bu nge no e la. A tu ama ko bo thua ya mpo mbo tu ka ba thua la thua ye ma adi ka a yi a chi bo mo ma chi la thua la thua ye. A thua no bo khua yi thua ye ma o khua thua ye ma bi po de a ra hala tu ama o bo hung. A emi a hala a yi a chi bo ne a thua tu thua ge to la ye. A to khua hung a tu alu a tu hung a tu alu ku ku ge to la ye. A o khua de ye te thua ya. A bu a hu no ko ta ka khe a le shi de. A lui ku si la thua la thua ye nge ku thua la chi bo khana ba ta khi no ka hu ru. Na ba ta ni no ka ka hu ru bo dong mo ma chi la thua la thua ye. A ra aming phi a du chhe de. Pathian ru nge chhe de Pathian song sa Pathian tho ti no. A ra te ming phi ni anang ku no e la chi de. Khua rua de khua kha de. A tu ni a tu ke re chia. A thi hu bo bu a ra ke a yi ku bo no e la. Khung no ba ting hung tong tom ye ko ni re chi ngo ro ba lang ni anang no la he chi de. A khua kha tu bo to he nu he de. A Pathian song sa bo nui to he ne bla tong bo gang le la de ka long a to chi bo na ba ta ni no la ka la skur. He ho de a khua rua khu no de khua tua khu no hung. Rua ba ba he no de hong ang no de a pul chi bo bu cho. Rua lo ta khe chi bo do khua a rua he bo ga de ni a pul. To tho ge tu ye a tu ni a tu ga e e. Tu hi song fa. Ang song sa tu bo Jehovah Pathian a thing hi bo bu hang va de a yi ku ngo ya. Rua chi ni va de ma the ngo ro ni va de ma the khu bo ngo ha ya. A ra ka hang va de ma Pathian bu a yi ku ngo chi de. A Pathian song sa no a tu ha bo ne thing long ga kha. Jehovah Pathian ni bi po che me so ni hu cho a pu ya. A tu ni a tu ka re chen a thing bo bu hu no bo. He bu hang a tong to mi ko ka te a pu che wo cho. Pathian a song sa bo. Pathian mi me a tong ha bo. Bi po de a ra ha la ru pu no a leng ha bo ha ka de. E pu bo bu na cho chi bo. A tu ni to khua ta ka ye. A Pathian ni a ka phu ka ting li bo ru lo e ba no bo ya. A to khua ta ka he o de Pathian thing bo bo ni thung bo la chi de. A tu ne ta sa bo ke to la ye bi po che me so ni ye me ne thing long ka ru e la ya. A to khua ta ka e long to no bo ne tong bo ka ka hu ru bo cho te. Ta si la e teng kang ba tu wa ni a hu ve ho de ka mo do. A king ku a tu king ku Harmon AG ka ye a pastor ka chua ya a ka ming do Reverend Long Khan chua ya a tu le si ka rua lo no hong do Rayua Sising ka ye a ta wan khan la de Pathian ni rua lo e no ya tu rua chia hang a te rua ka dong ni bi po ni e pua bi po ni e rua lo hang a ka phu ka ting li bo ka lu bo e khan le te ni a chua chi bo kha a ka mo la ni la de ka hu ru de ka rua lo no hang a tu hang tu ning no chua ya kung sri no chua ya a ru mo ye tu February March ka hang a pu ku no e chong ya e ka hang a mo AG a AG Kristo bu tie no ka do tu ning le kha pie chua chua ve ka ye to la ye he tu ning pu ku no ka kha ting bo ve li de a e king ku a tong kong ya kwe la e Harmon AG ka hang bi po ni e pu wa ru lo ka la hang senior pastor ani de a bua ki la bo de e Kristo bu hang bi po ni tu ring a tu hang ring la chi de a tu re chia hang bi po ni ta e pu bo tho ge tu la ye a le phi ka a hin long khu a kong a khua Pathian rua lo ku khu long khu ka do e Kristo bu ka hang bi po ni ta e pu lu tu ban ka chua chi wa kha a ka mo ani de ne blang ka a ka kong la kha ta putari ka hu ku ru de a ta ka khe hu si bo i a ne na kring ka a ting cheli la de ka hu si nong la chua la chua ye ka si no nge cho chi bo kha a ke nge ku ru de to khua a ta ka mo kong la de hu ku no de mi si ku no ka tang ka de heng o si la a ba pi la de ka long a tua a to khua a ta ka hang a e a ve ra la de lu la chua la chua de Christmas ni ni a chua ve o khua chua ya a ba do a tu a ta ka hang a ma re lo ma nga re a su ve a de a vo de Christmas a bi wa Yesu Christ long la a chi bo ang se de a chi bo ma ang o de a chi bo ma ang o a mo de a te ni no re ve de Pachia phu e pua la ya, le phi khung bi a pu ni, bi wa Yesu Khrist long si, chi de, po kha ku de, pathang ku de, atuni ya pathang ko wong o sing ya chua ve de ra ta, ra ta lai do, kho yi wa chong ge su la yi wa de wa de kho na kha ku no kho kan kho ya. Chua sali ye ma atua kho atka ampo, ampo de kho akha ku la chua la chua ye ma. Akha ku no re ve de, de ho no re ve o ko hang. Aha la e pi wa bi wa Yesu Khrist khung tu, ni e chua khe bo le phi ka la e chua khe bo. De na, de no nge nga no hu tho no do. Atuni atua kho atka. Jehovah Pachia mi me athong he bo de, bi po de ho bo ne thi long ka khe. Ne bla tong wo ka ne bang de pang pa ne bla tong wo ka ya, e Pachia ni hu tho e pu ve o sa. Te ka long atua, atua kho atka Pachia bwe ka la pu, ate ve ngo o. Pachia bwe a ria ko lo bo he, eng ke ye, a balu ung to bwe ho de, a balu ung to bwe bo do Luka a leng bo 2:24 chua ya. A de eng ke ye sa putari ka ria chiru bo do mo ma, chi la chua ye Luka a leng bo 2:1 ka ka de ka ria ri. Luka a leng bo 2:1 de, be bu so hong ma rua a long ve ke su la ye. A ba do, mi ro a kang bong ngo, be a kang bong ngo, tu ku de, Pachia ni hu chong pu ya, a yu tung bu de, a le he bo be bu a kang bo ma ang ngo ya. A de he kho de, a kang bo ma ang ngo ya, a be bu a kang no kha lu kong ngo kha ya. De to kho a ta ka ye, e be bu ke ka ria ru bo. He kho ke e a le he bo chua ya. 1 ke de, 2:1 ke ka de ria si la. Chua sele ye ma bo song so ni do thu he ya. Che. Ne thing pha na sa, ang bo chi chi la chua ye. Ne ka la ke chua no na thing bo do, ne ha la thing hu bo de nya chua. Te e thing hu bo ni do song so mia ko, ke khe long tua no a chua khe ne. A tu ye te he mo hu, David kho long khu ke khe ne khung tu do a pu ve, Khrist bi po do. To kho a ria ko bo, Jehovah Pachia bua, a nge tu, ing bang de mi lu re ve tong bo ka, a hing bo Pachia ni, a tho la de hu chua pu ve o sa. De a bong tu la ka ria ru bo. Mathai ka e. Mathai a leng bo 8, 36 ka e kha du si la. Mathai a leng bo 8, a di bo 36. A di bo 36 ka du la chua ye. Tapo do e pu ngo ya, a ming do Yesu chi de sa chua chi ya. Ang bo ye chi la chua ye a tong so a kha si no lung khu ke de a khong je nang. Tapo e pu chi ya, a ming do Yesu chi de sa chua chi ya. Te e Yesu chi de sa chua no bo do, ang bo do, a tong so a kha, a mo a tong so a kha, si no lung khu ke de a khong je. Chi bo kha. Ti o kho a ta kang Pachia thi bo bua a blang de ro khi ku la chi de. Hing ka ye nui to ha so ha i, ba ha ni, Pachia sung sa no, a ra de a ming phing ga. A ti bo Pachia. Khung no thi hu bo. Ba de a ye ku che ngo ya. He e Yesu Khrist e pu no na thi bo. Le phi ka la e tho no na thi bo. Ba de me a ming phing e ni, a su la, a kong la i, a mu ru kha, ba de ma a theng o. A kong pate pi a so ve bo, AD kong 2000 le a so ve bo. Bi wa Yesu Khrist a pu no a ning a so, a tu ni re chi a den ho bo. Ba de ma a ti kheo chi bo kong la kha. To kho ta kang, a blang de, ro khi ku la chi de. Patang ku no chua de, ka long wa re tua. Bi po thing ka hu sa. A tu ni, Pachia ni a ra hang, ho no de ke tho no ong pu ya. A tu ho de ra, ra ta la ra li la yang he bo chua sa, ra long kho yang he bo chua sa. Pachia bua nang ku the ku li bo i. He ho de re khi ku khu no, tho yong lo khi ku khu no, a ba me bo. Ha la bi po i, a hu tu. La mo do, Khrist bu sa khi ka kho kho khi ka ing bang bang khi ka khi, Pachia thi bo bu hu. A khi ka ang bo ka, le ni ba the he ya. A tu ho ka de a ta ta la de the ku bo ba chua. A tu a ta ka do, bi po sung sa no le ya. Che no ho no a ke thong che ho de. A tu ni e, a ve rang ka de hu bo hong, America de, Australia de, Denmark de, Norway de, Malaysia de, i, a bla de, a nge ru bo mi ko do, a ping ki bo mi ko ba lo ni do, nge ku the ku chua. Do chua ge su la ye, a tu ni. AD kong 2000 le a ba so ve bo, Yesu Khrist a pu no a ning a so, a lo no a ning sa de. Te Yesu Khrist e pu bo do, a tu ni a ta ka, a tong so ya, ha la ba de mo. A lo ko ya, a tu ni ba de ma hing kheo. La mo nung po ni ang ba ti khe le ye, a ba tu bo de, a ba chi bo, a ba de ho bo. Ama abo athang ta de, atuni ama no ni lan i. Ba thing ma le. Ake thong da arong bung da amo ming de da ang. Utu ku de, Pathian ni ang ru bua bo be bo to de se atuni, Yesu Christ apu no aning aso. Ade ho bo de, thu ama no, Pathian long to sa tu da thong. Atho kala tho ye. Ba Pathian ni ache sa tu da thong. Chi bo kong la, atuni pate tu. Pate tu. Ma ala ta tong ya, ade ho bo Yesu Christ, Jehovah Pathian along atu da tong khala tho la tho ye, atake bo ni tho. Tong tho lo khini, ahang mi sa atake la ru la ru bong ba. Lu aphu wa ni lu aphu la tho tho, lo bu sa ka ha la thini sa ti de ni lu. Ru alo bo mi ko ahang mi ala ko la ala ru bong. Ahi de to to. Atuni na ang no ala ko la ala ru bong sa ko mang. To tho kya tu la ye, achi bo o kong, aming sa, aphung sa. Achi bo bo along to sa. Khen ka yi ma, ru achi kya tu la ye. Ato kho atu ka ye ma. Akung pate se la Christmas aba to ya. Pi po apu no aning aso aba den ho bo. Achi bo. Achi bo to bo abi bo Yesu Christ de Jehovah Pathian de atuni akang bo Pathian chem so along apo ta tong khala tho la tho ye. Amo do bu de so ma e ya along apo la tho la tho ye ma. Atong kya yo. Amo ha la to ko bo tho yo. Amo ha la e bo ko ko e bo ko ko bo tho yo. Ahi de to ko to ni. Ahi de to ko. To tho kya tu la ye. Atuni, aba pi la de ahu ru bo to. Aha la apu ba Yesu Christ along no bo. Ala pi, Pathian long to sa tu bo tho da. Ta kino. Na ba sa ni no, atuni re che ang khe tu bo Pathian chem so aku along to da. Aku ka along to da. Asu ka khala amo le ka along to da. Chi bo. Atuni tapu ko huru. He atu o khwa rie ko bo Luka aleng bo sa ning sa ho de sa ho le ki ka ye be bo so rie ko bo phin thong la de ala. Te phin thong la de ala no bo do na ba sa ki no bo e the bo le phi ga yang he bo song to ni hu bo bu. Le phi ga yang bo hu bo bu. A nge ma e bu e hu he chi la cho la jo cho ye do. Jehovah Pathian ni bo mi che he e no ha ye. Bo mi che he ni le phi song to ka e hu bo the. Mi che ga de khala ga de e tu bo the bo na. Le phi song to ga de e pu bo bu cho. Bo mi che ni le phi song to ga e hu bo. Bo mi che a ma khala mu le ga de e pu bo bu na cho. Te e ga ye a hu bo na ba sa thong a che sa thong la de. E ga ye a ye chi la de hu bo na ba sa kino pathama a che sa do. Sa kino a che do mo ma chi la che do. Ne thing pha na sa. Ne thing pha na sa. Na ba sa ni no ko dong bo ma chi la cho la cho do. Ne ha la thing hu bo bu. Ne ha la thing hu bo bu na ba sa ni. Na ba sa thong no do bo ma chi de. Ne khong tu a pu ve. A ma ha la a yi a chi a chi bo. A yi a chi a chi bo bu sa thong hu bu. Te bo mi che ne hu bu bo bu sa thong no mo je. Na ba sa kino ne thing pha na sa. Na ba sa ni no ne ha la thing hu bo. Na ba sa thong no ne khong tu a pu ve. Ne khong tu. Te e bu to khatuma a hu. A ma ha la khatuma a yi a chi. Khatuma a phu a ru. Khatuma a me a ru. Phua de shu de reng khu li wa mer a ma ha la a yi a chi bo. A ma se ha la, a ma se se kya la a yi mer a chi bo de. E thua la bo nue la a ma mo a ma ha la a tha che li bo. A me a phu khe khu li bo i. Bu a me a phu mer khe khu li bo. A ma ha la a yi mer a chi bo bu kha. Bo mi che ha ni. He, tu ri nya ka ma hu. E bu a to kha ka ka hu ru. Ve khe do. He a bi wo Yesu Christ. He a pu no bo. Thong pa he e tha ya. O si du che bo lo thong ya ni o si du. O si du he ya o. E o sing yu la ya. Le phi khong bu Messiah. Bu bo Yesu Christ a pu no kala do ke mi ni ke te chi chi de. Thing long sung phe che bu pe no to ba. Te o si do du de. O si do du de yu he ya. A te no a ka ki. Shephra te e lue do. Hera. Shephra la a ta lue tho ke tu la ye. Hera in la ke te he. Hera in la te no, Hera ni a ke ke a ra pi he de bi ba bi la ma ra ku he ya te Yesu pu no ko la ke. Yesu pu no ko la ke ya. Hera a mo a khala ke de a tu ko bu sa ke. Hera a mo a khala ke de a tu ko bu sa ke ya. Te bu a tu ko bu dong bo chi ma, chi la. Te e i mo do, a hu de e ke do chi bu. He, o si du che bo. A hu de e ke do. Te i mo do a hu de e ke do la. A kong la ka a hu de ne nung o la a cho la cho ye ka ka la ne ki ngo ya. Ke ma ne hu bo ngo, ke ma ka bi bo ngo chi. Ke ma ka bi bo ngo chi. Thong pa cho ka den. A mo he ra ku tai ne a khala ga de a tu sha ku bo bo ni cho. A khala ga de a tu sha ku bo bo ni cho. A hu de e khe do la te i mo do ke ma ka bi bo ru. Ke ma ka bi bo ru. Te he ya. O si du che bo ni Yesu ka cho. Yesu a nung Mary de a po Yosef ni a hu de ve tolong ku ka along ha bo kha. A me he ya. A dang no de hu la ye a tu kharu tong ha ya a be he ya. A la song a phu bo kha a phu. U khen ga khen, a khen ga khen e tho bo do. Bo la de ru e te ya. Bo la de ru e te ya. Bo mi chwe ni Jehovah Pache bua kha e hu ya. O si du chwe bo lo thong ga khen hu. He ra ka la de ki na o. Bo che me chi la cho la cho ye. He ra ni e i mo hang o so pu ru. O so pu ru. E ka ye sa khe lo la bo ang ve bo mo lo la bo ang ve chi la cho ye. Yesu de o si du chwe bo lo thong ha Yesu de hi a tong ko ning ge de bua sa ni yang. Bua sa ni yang. Te dong bo bua ma chi la cho la cho ye do. Le bua de bo bua sa ni yang. Ama ka la sa ni yang. Bua sa ni yang ve. Phe la bo yang ka mo ve. E ka ye dang tari de a se bi bo hu la cho la cho ye. A thing long kha a ve ru ngo ke so la ye. A tu ni a tu o kho a tu ka ka song se bo. Jehovah Pache bua de tho yung a lo ko bo. Yesu Christ khong no a bi bo Yesu Christ a pu ni so ka Yesu a deng ho bo. Jang tu a mi ko ba lang. A tu o kho a tu ka. O si du chwe bo ni e se he ya la pi ka e se he ya. Yesu de a tong ku mo ka bua sa ni. Bua sa ni, bua sa khi de ni e se. A du he bo o si e se he ya. Ama mo ama tuan ama e se he ya. Yesu de a tong ko de, Yesu he be ni ke de. Ama bua, ama tong ko la bua sa ni ya sa. Te bua dong mo ma chi la cho la cho ye. Bo la de ru e se bo do, he ra ka la ki na o. He ra ka la ki na o. Te mo ye a ng te bo bua do mo ma chi la cho la cho ye. He ra ni, ke ma ka bi bo ru ka la de ne ki cho. Ka la de ne ki cho. Bua sa ni. Yesu Christ de na tong ko sa sing la cho la cho ye, na hi no ka bua sa ni yu ye. Na hi no ka bua sa ni yu ye. To cho ke su la ye, na hi no ka bua sa ni yu ye ng chi e te do, ng po hung ma a yi a chi fu a chi de, na pu ku la wo yu. Pu ku la wo yu ye. Pu ku la wo yu ye na hu chi. A tu ni a ta ka, na hi no ka bua hu ko ya, pu ku la wo na hu ko ya, na hi no ka bua sa ni a ting la kha la cho la cho ye. Na pu khe bo thing hi no de ni na hi chi ba tu ni a sa ni ko chi. A hu de ni ko chi. Bo de chi la cho la cho ye. A tu ni Pache yi, ta bo Yesu Christ de a tong ko ya bo do, bua sa ni a mi hi no ka yung ye. Pache mi the de sa. Bua sa ni yung ye ang. Bua sa ni yung ye a the he. Ri sa ni yung ye a the he. To cho ke su ye ka yo a tu ni a sa ka. Mi che Paul ni a hu bo ka hu de ni a to. Mi che Paul ni. Ka long ku ka. Bua yung ye i ko he. Ka long ku ka ye i ko he. Tua la ka chi bo ka tua. Tua li la ka chi bo ka tua si. Tua la ka ru bo ka tua ku. Bua sa ni. Pang so de mi so da ro sing ka chi de. A yung ye hu do Paul ni. Bo de chi la cho ye. Paul do mi so to cho ya. Bo la e ru a the bo cho ye. Yesu de Pache che mi so de a tong ko bo cho ke su la ye. Ru sa ni ang chi. Ka hi no ka hi ta. Bua sa ni yung ye. Pu ku la bo de, pu ku li la bo. Nung che la bo de, tang ku la bo yung ye ka hi na. Chi de Paul ni chi. To cho ke su ye to ko ka song se bo. Yesu Christ na deng ho ye, na hi no ka ru sa ni, na the la kha la cho la cho ye. Na pang so ru ka lu ba ba na the ya, na pang so ru no la ka lu ba ba na se ru ya. A sa bo ke e i tu la bo sa ki mi ang la kha la cho la cho ye to. A tu ni a ta ka na ha la mi ben thi cho. A hu de bi po mi me na song hu. Pache ka la na ne ku hu. A tu ni Christmas na deng ho bo kha. Yesu ka la na tie no na thing bo kha. A tu ni a ta ka bi bo Yesu Christ a pi no Christmas ni. Bo so e la sin so e la chi de a tu ni a ta ka a deng ho bo. Te ku lu cho la ka song se bo yu. Mi ho e de du to. Yesu de tong ko mi ko e de ama tu kharu tong ya Yesu mi me a me ni ke de ru sa ni ya se. Ru sa ni ya se. Ru sa ni e se bo ka ke. Pu ku che me ru a hu bo sa ke dong bo ma chi la cho la kha. A to ko a ta ka. A to ko a ta ka hu de ba to to. A tu ni a pu ko bo. A tu ni a pu ko bo. Ka de ma. U sa a pu fo bo. A ro a ri fo bo. A yi chi fo la de a to bo. Pache bua de kai ko de kai ko ka de. Mi ho ya ni. Mue ru a ru bo do. O si du che bo lo thong ya ha la. Mue ru a ru bo sa ki do. Mue ru a ru. A tu ni e ting cha he. E sa mi pu. A tu ni yu ka ni de ho to si ngo. A phi do ngo. E sa mi pu. Khatu ma ru chi la cho la cho e do. He ra do she phra lo khini chua. Ra pung pia utu wo ne chua. Atu ani de du la cho la cho ye. Ave rang utu wo tamra wo ho de. Ra pung pia utu wo lo khini chua. Te e ra pung pia utu wo ni mi ho lo thong do bua hu. A hu de va khio, e ki yo, ke ma ka bi bo ngo, ka kala ni a teng bo che, a hu de ni hu bo che o. Khatu ma ru ne. Vo song so ni, he ra kala de ki na o, i mo ka vo so pu ru. He e sia phra bo lo khe a ko i la bo de, a ta la de ki la bo, a i la ba teng khu la bo, a ra pung pi a utu bo, a bua ba i la bo, khatu ma ha la, pu ku a ru. A ma ha la khatu ma ting ta sa mi pi a ha eng, Yesu de a tong ku. A tong ko ku de. So sa le ma. O si du he bo lo thong he ni. He heng do nong bia la. He heng do tia to la sa, e do pu ku la sa. He heng do ke ming ke ha la a thani bo cho ye, e do ke ming ke ha la a thani li bo ne cho chi bo kha. Ro thong de pu ku la a sang bo de nong la a sang bo kha. Te ra ri la a nang he ke tu la ye. Vo la de e cho bo vo ri. Vo mi chue he ri kha kang bo he ya. Sia phra le phi ka e sia phra he ra bua kha vo de la sa a yu he chi bo kha. E be bo sa che bo kha. Yesu de a tong ko ba khatu ma ma ro hi. Ba che mi the de sa. Yesu de a tong ko ba khatu ma ma ro hi. Yesu de a tong ko ba ne khatu ma ro hi de da he. A tu ni a sa ka pa che re la tu de yang tu he. A ra de a ming phi ka khatu ma na khatu ma na ro thong. Ke khatu ma ka ro thong. A tu ni ma ke tu ma a ra tu ni ru che ok. A tu ni ru che ma ke tu ma ru che ma long po khu. Ngo ro ma long po khu. A tu ni a sa ka ma ke tu ma Kristo ing bang. A tu ni a ra ka a the the khu. A po po khu. A hang ku ka ma. A hang lu ka ma. A tu ni e Yesu Khrist khong no the ba bu a hu khu no ba hang ba ba ke tu ma chua. O si du chue he bo ni, sia phra ko i de ro thong de bi po bu e da khe ya. Vo mi chue ru kha e kang gu he ke tu la ye. Te i the bo bu do a tu ni a sa ka, a tu ni na te ke ka la e te ya. Ro thong ro hu de Khrist sung sung no a tu bu no bo. To cho ke tu ye a tu ni. A ra the bo bu a ye ku no la, nu a chue no bo a shu la dong bo ko de. A hu de to chu to. Yang tu mi ko pa. Pa che re la tu he ke de thu ya. A tu ni. Yang tu mi ko hong pa che re la tu mo si ni a cho. A tu ni a tu ke e. He o de the bo bu hu khu no la kho kha tu a phong pastor cho the ma ngo. Evangelist ma cho the ma ngo. Jehovah pa che ni. Ri lo no ha ya, bi po a song sa bo, bi po the bo bu ra te ming phi ka ye ko sa chi de. A ma hi no, a ma tu pe ko de, a ru he bo ni, a tu ni a tu kang, pa che chem so ru nge de. Ko ya kha bo ni. He o de yang tu ba lang ni, a tu ni a tu kang, bi po ru a nge cho la, cho la cho. A tu ni a rang kha tu de ma o ve chi. Ru chi ya kha tu de ma long a po ve chi, ngo ro kha tu de ma long a po ve chi. Lu o, a song sa bo yang. A tu ni a ra nu a che no bo de. A ra AD kong thong ning le a so ve bo. Pa che sung sa no tha si no kong a hu no ka. A tu ni re che Kristo a pu che bo ing bang la a pu khu khu no bo de. Yang tu a tu ni a sa ka re che du sing go la ang bo pung te te hu bo a tu ni re che. Pa che re la tu a hu khu no bo, a bo ke su ma cho. Bo ke su ma cho. Cho ke su la ye, lung ho he ni do chi. Vo la bo de, nong che la bo de, lo ku la bo kha. Du he ya, nge he ya. Vo la de e the bo bo mi che ru kha, lo ko he ya. Lang tang a yu he ni, che he ra kha si bia he ni. Pa che hang. A tu ni bi po che mi so hang. Kha la de a nge bo bo cho sa la. Kha la a pe ki bo bo cho sa la. Thing long a du bo pa che ba cho kha la cho la cho. He ra ka la ti no yu ka di. He ra ka la ti no yu ka di. Ka be ru chi de. A chi bo he ra kha bo hu ba bo chi de chi la yu ka di, yu ka di. Cho sa le ma a tu ni a sa ka. A le la e pie pa no de, a le la e ru lo no de, kha la mung le nge li de, thing long a du tu bo Jehovah pa che. He ra a thing long kha na ba sa ki no a me ke su la ye. A kha la kha nge li de, a thing long kha a me ke su la ye. Me o si du che bo ka ke hu bu he. Kha la kha nge na o la a ta la la fi la se o la. A tu ni a yi a chi ka song sa bo yang tu. A ra ka hang kha la de bi po bi su cho la ku. Kha la de bi po bi su cho la ku. Kha la de bi po mi me song su cho ku. Kha la hang a tu ni a sa ka hang a nge si khu no la. A le la e se bo ru a nge si khu no la. A the a po a long khu ka hang me su a yo ve. Jehovah pa che ni a me ru bo do. Long khu la e thing long a du tu wa Jehovah pa che a cho ke su la ye. A to ko a sa ka de yang tu he ne ba la ye ma. Yesu mi de ke song ru. Ko ke tu ye me ni, bi be ye, Jehovah pa che ni. Ze o si du che bv ni svbv bvke so ma hu khe. Ve khe do. Kaba bo. Pache rwe ke la khe tu wo ni e hu bo dong bo chi. Pache thi bo bo hu la ka te ya. Pache thi bo bo hu la ka te ya. He ka chom ye ko de thi bo bo ka hu mo ye. A khe ka ve a vang bo ni e chi bo dong bo chi ma chi la. Che bo ke ming ke kho la do. Pache thi hu la cho la cho ye. Anu la le e cho bo ni ne kho thi bo bo ka hu ngo ya. Thi bo bo ka hu bo ma hu de ne nye o de ka Kristo bu la nang la cho la cho ye do. Me ke o ba chong chi. Me ke o ba chong chi. Atu na ne cho ya. Na thi bo bo na hu bo hung ke nye ngo ya. Na Kristo bu la ke ang la cho la cho la ye. Ju nang lo bo ngo de chi. Ju nang lo bo ngo da. Yi pai nang reng bo ngo da chi de e cha. Ka hing no hi a ru ke so la ye. Ka u bo, ka lung bo ru tu ne che bo do. So se le ye ma be bo so ke ri bo ngo, ba chi ya. Yoha a leng bo sa thong a di bo sa ho le ta ru kha ka ku ba ye ka ri bo chi. Yoha a leng bo sa thong a di bo sa ho le ta ru kha ka ku ba ye, e be bo so kha ka ri bo. Du tu a khen ka khang bo ma. Yehova pache ni le phi kha song sa tu ke so la ye, a hu te le bo, a sa bo lo ki ke le bo, ang pu a chi bo ye. Yi pai pa bia khu chi. Yi pai pa bia khu. To cho ke tu la ye. Yehova pache bia khu a pa li bo ke ni ke bia khu ngo. Bi po bia khu a pa bo ke le ni ke te thi bo bia khu le ni ke phu chi. Ka hu bia chi te. Te bo ni e hu bia bo ma le ka tong bo ka a. A khala ga te a hu bo bia ka hing no ka tho jong la mu. Tho jong la mu le ka lo. To cho ke tu la ye ka hu ru bo ka song se ba yung tu. A tu ni. Wa bo ke tu ye mu, thi hu bo bia Yehova pache bia ni a ra a re chu ku. A i bung a re chu ku. A Kristo bu de a kho a ra a re chu ku ku. Chi la cho la cho ye. Thi hu bo bia si ku. Thi hu bo bia chua ku. Pache bia do a chua hu. Pache mi the de sa. Pache bia do a si hu. Kalati a leng bo sa 1 sa 10 sa 9 ka bri do. Paul ni se ra ri la hu. Kalati a leng bo sa 1 de a di bo sa 10 de sa 9 ka ri la cho la. Paul ni se ra ri la. Ang bo chi ma chi la cho la cho. Thi hu bo bia a sa bo a hu bo ang la cho la cho. Thi ka la sa si. Pache thi bo bia ru le khu ma cho ka chi. Ye chi khu ma cho ka ya. Thi bo sa bo kha a hu bo ang la cho la cho. Thi ka la sa si la. To cho ke tu la ye, thi bo bia hung. A tu e, wo mi che ni e hu bo thi hu bo bia a si khala cho la. Ko ko la, pho tho de a ro lu kha. Pho tho de a ro lu kha. La pi po a ching ye tu la ye, Satan i khi kha thong song bli song mo a cho ya. Satan ke reng ko khu. E la wo. E la wo ve kha ya. To lu do ro ko ha ni Satan ve hu ya. Ro ko ha ni Satan hu ya. Satan kha song bli thong bo ngo de reng ku la wa te ro ko ga che ye tu la ye. Ke mi e la wo ke hu ya. He ro ko ka la ke Satan reng la ka. Satan reng la ke ba se ya Satan i khe ang pu ha ya. Mơ a rơ ke long to. E la wo ke ke tu la ye to e Satan i khe phu la ye e la wo ka mơ rơ ke ke nye hu. So sa le ye ma ke e Satan ka hin ke phu ya, hin ke du hin ke hang de e ko che. Mo ma e ko che khu chi la cho la cho ye do. A long khu ke kha Satan de le she long pang ta ro phe be la a ba pu pu ke tu la ye. Ke ve lo ya kha tu de ke nye hu sa le ye ma. Kha e Satan e la wo kha ke hang do e ko che. Mo ji la cho ye, Satan de, Satan a chua li bo i, lung le she ta ro ka pa te pu bo ke so la ye, e ko che. A tu ni ka song se bo yung tu ha. A ra ni, a bi bo Yesu Christ khong no the wang mu re nge. Ma re a nge hu. A ming phu ni, Christ song sa no the bo bu mu re de ho. Mu re de ho. Cho sa le ye ma a tu ni a sa ka hang. A hu tu bo khala mu le ka de, a pi kha ye thi bo bu a pi khala a tho ke to lai. A tu ni ra na ku. Ming phu na ku. I ba na ku. Re chi a long bo ku. Ngo ro a long bo ku. Duo. Hera ni Yesu a bi bo ru bo hang. Yesu a bi bo ru bo hang. Yesu a song sa ke su de, Yesu a tong ko ru ke su de, Yesu ha la kha a thin a pu ru ke su la ye, ka bi bo ru chi de tu bo cho. Ka bi bo ru chi de a hu bo cho. She phra lo khi ka thu bo hang, ka ya thu e le ngo, ka ya thu e le ngo. Ka mo hang ka ru lo e tha ve ngo, to cho ke su la ye. Yesu do ka tong ko la cho le, she phra la a ta la bo sa sing a cho la cho ye do. Ka che so chi. Yesu phe ru de ni a khala ni ka bi bo ru. A tu ni song sai wa yung tu mi ko bla. Jisu Khrist a deng ho no ko yima to la bo. Pachia no ko yima to la bo me rang. Khrist to pasa ta no ko yima to la bo me rang. A yi me rang chi. Song sa a yi me rang chi. Me rang a yi a chi. Ri la ang bo ni a thua a yi me rang chi. Atuni te hera ni do. Wa de ma chi ve, chi la thwe do. A de o, a ning a so de, a tu a ru bo ka de, tua shin, tua shin, tua shin ya. O si du ha bo lo thong ya. Ka ka la de thua ba ka se e ling ve yang sa. To thua kia tu la ye, a hing ka ang ha bo mia, ko ko pe pa ang wo Jisu a pu no pe pa ang ha bo mia ko pe ka. Ba theo la kong ning de li la ka ba si, ba theo la chi. Kong ning de li la i mo mia ko ba la ka ba si, ba theo la chi. Du, ka tu ma nge chka la. Ka tu ma nge chka la. Bo la de bo mi chwe ni e hu e bo thi bo bue do. Thi bo bue do tong to mia ko ba long le no pue khala ne thing pha na se. Ne thing pha na se tong to mia ko ba long le no pue khala. To e thi bo ni do lung to no cho khen ni. Tong to he ko ke lung to no cho khen ni. Cho se le ye ma. He ra ni a che bo ing bang kha ma lung to khu ngo yo. Ama to he a che bo ing bang kha ma lung to khu ngo yo. Ama ha la thi bo bue cho yo. To e thi bo bue do mo ko de ma le ku be. Ngbo ka de ma phie ku ve. He ra ni e te ing bang ta ka a che bo ing bang ka kha. Ama to a kong ning de li la che bo ing bang ka kha. Ama lung to khu ngo yo. Ama lung to khu ngo yo. Atuni ka song sai bo ing tu a hu de to tu a. He a ka ngo bo pa che bo. He a ka ngo bo Jehovah pa che bo. Jehovah pa che bo la de e cho bo thi bo bo cho ve khala cho la che to. He thi bo bo de song to te pi che khu. He thi bo bo de song to ling de song to te pi che khu. Song to te pi che khu. Jehovah pa che ka e che mi so hu te tong li de. Khari hi no hu te tong li de. Pa che ba phi the te tong li de. Tua no de, ruo no de. Tua no de, ruo no de. Atuni ataka Khari kong la nang ta tong li de. Hu la sa bo hu ta tong li de. Te bu to ni ko yo se ri la hu Rom Kristo bu ka Paul ni hu bu. Rom le mo sa ta re sa ta ko ka se ri la hu bu ha. Khari che mi so a hu li bo Khari de shin ko khe ji. Khari de shin ko li bo de ba de ma Khari kong hu che ngo. Khari de shin ko khe ji. Khari kong shin ko te li de. Ne ma Khari kong hu che ngo. Rom le mo sa ta re sa a di bo sa le pli ka hu de du do. Pa che che mi so ne, pa che che mi so ne a te khe bo, pa che song to to pa che che mi so ne a te khe bo ne cho ha ji. Rom le mo sa ta re sa le. To cho ke tu la ye atuni ataka ka song se bo yang tu ha. A hu de tu la bo. Hu de tu la bo. Na ba ta khino ka en kha. Bo mi che ne hu bo thing pha no ji bo. Thing pha no ji bo. Thing pha ji bo mo ko de me tu. Thing pha ji bo. A ti che li bo ko de ne tu thing pha ji bo. Ti che ha. Ba wa a ti che li bo ko de ne thing pha no ji. Le phi ka ba wa a ti che bo a ang la khu ke su la ye. A khai long bo a ang la khu ke su la ye thing pha no de. Thing pha no de. Thing pha ji bo de ti che khu no ko de ne. A sa la di bo hu la cho la cho ye nang khu no ko de ne cho. Nang khu no ko de ne cho. To cho ke su la ye kha a ta si la tu ri ye kha du la cho la de. Ba wa a ti che bo hu khe de. Khai long mu yu khe. To cho ke su la ye pa che ke le e cho bo o no ne vu e ko ye bo song to ni bo mi che ni e cho ye o no ka vu e ko do. A ma thing a pha. A ma thing a pha. Ang bo ke a ma hi no ko khe, a ma hi no ko khe. Nye nga no hu khe. A bi wa Jisu Khrist le phi ka la a va rong mo ba wa ka a le phi ka a hi no ka a ti che bo hi no ba. A tang bo ba ka nye nga no mo ba. To cho ke su ye thing pha de. To ke thing pha ji bo no. Bo i a ti che li bo ka de e thu bo che. Te i a ti che li bo do bo ka de me cho ke de. Nang khu no ka de ne cho. Nang khu no ka de. Nang khu no ka ni bo me pe khe chi la cho. Bo ka la pe be chi da. A nang ve khala cho la do song to bo ka la me pe be. Tu no ka la ni. Tu no ka la. Kha tu do. A to ni ri a ran the bo be te khe no bo. Bo pi ka de a da ya ba de ma chi be chi la che. Ke ka tu no do. Sorry kha. Tu tu. A to ni pa che tong to ha. Du o si du che bo lo thong a ma tu no de da si ha. A ma tu no de. A to ni bo mi che ni the bo be hu bo tu no de da hu ha. Tu no mo ka de me thu. Pa che the bo be ka hu ya. Bo pi ka de ke ka tu no do chi. A tu no hu la pa che ni ri long no. Jehovah pa che ni a no bo so da a ti che. A ti che. Pa che mi the ding sa. A ti che bo a the ngo. Pa che ri a the ngo. Pa che che mi so ni ang khe ngo. Pa che che mi so ni a kyu a ma ngo. A khala a ma ngo. A su a ma ngo. A ti che bo de a to ni a ta ka a kyu ro thong de dang nga chi. A khala ro hu te sho nga chi. Jehovah Pathen chen me sho na a hing no kwe. A kyu ga de te ti a lang ko chi. Te ti a lang ko chi. Pathen ni a no ba tung to. Jehovah Pathen ni a kyu a ma bo a kyu ga de te ti a lang ko chi. A khala ga de te ti a lang ko chi. Rwe chi a ma lung a tua chi. Ngo ro ha ma lung a tua chi. A khala ga de Jehovah Pathen chen me sho ni a ma te tu la ye. Tung so Pathen ni a ma lung a tua chi. Ra da chi, ming phu da chi, ing ba nga da chi. A tu ni Jehovah Pathen bwe hu no. Mbo ke so ma ra to su a da. Tua o. A tua ko su ga ka hu. Thing pha no to mo ga de me thua. A ti che li bo ga de de thua. Te thing pha no to nang khu no ga de ne thu. A nang khu ke su sa thing a pha. A nang khu ke su sa a ti che khu. To cho ke su la ya tu ni a su ka. A ni li bo ni a tu ni a su ka. Tung to si ke la tho la tho ya. A mo me a ni li bo ni ba ti mo tung to si ke che ngo. A tu ni na ni li de no hu la tho na ni li bo ni ba ti mo tung to no hu ke che ngo. Pathen ni a tu ni a su ka. Ka sung se bo. A ra. A ming phu. A Kristo bo. Hu de to. Kha. So tong la tho la tho ye. A te, a te, a te ya. Lang pi a nang no ko do a thing pha yo. Lang pi a nang no ko a thing pha yo. A tu ke, a tu ke ku de ra yo ka thing pha yo. Mbo pha ngo. I ka ti che tu su. A ke ko ga do ka te ngo ye se a thong ka thong ngo. Si pi a ka thong ngo, se a thong ka thong ngo, ra ti ka thong ngo, no bong ko do lu tong. I ka ti che tu ka thing pha na no do. Ka thing pha ko. Tho se le ye ma, a tu ke ku ga de Australia la, America la, Italy ne che la ka thing pha le. Mbo chi ka tho ba ba, ka nu ba ka ti che la. Ka ti che la. Ka tho ke tu la ye, ka nu ba ka ke se, ka hong no ba lang, ka i no ba lang. Ka ti che ba ka thing pha. Ka tho ke se, thing pha ji bo de, nang khu no ga de. Nang khu no ga de, he, ke nu ba khu de, ba de me es ke ba, ji la. He, enu ko ba khu de to. Tuo no ka la te be. Tuo no. A tuo no ka la ke te be. Tong to ka tuo no de se ke la sa be. Tong to ka tuo no de hu pu la sa be. Ing bang ka tuo no de se ke la sa be. Kristo bu ka tuo no de se ke la sa be. Pathen bu ka Pathen che me so ri a te be khu de to. Pi po che me so ni ke be ka ya. A so sa ku no e ji ga. Pathen ka la pu ku no e ji ga. A lung ku ka che me so ang li de. Pa to la ang ta. A lung ku ka che me so ang li de. Kristo bu ka ke ang de ya. A lung ku ka che me so ang li de. A tu ni ka Christmas ang tu ku be de to. Mbo la me ang be. Tuo no ka la. Tuo no ka la. Ke to to de ni ka tua. Ke to to de ni ka tua. To te chi la tho ye Pathen a lung tuo ngo chi de ni ka tua. To te chi la ye Pathen ma thing ri ngo chi de ni ka tua. A tuo no ka la. Tuo no hong ra da sa khu ba. Tuo no ni bang da sa khu ba. Tuo no ni Kristo bu lung pau sa khu ba. Tuo no ni ra ru le khu ba. Tuo no ni a tu ni a sa ka ming phing ru le khu ba. Tuo no chi wa ni a tu ni a sa ka ru tuo. A su ke rwe chia. AD 2000 le a so ve bo ra. A bi bo Yesu Christ a pi no ko Pathen ni ve bo sa che wa pate ang hu bo ko khala. Bo ke su mu a tu ni rwe chia a ra ai mu ka da ku. Tuo no. Tuo no. Lu do kha. O si lu che bo tuo no de se kha. Yesu ka la se le tuo no de se kha. Tuo no de se kha ke su la a du bo. Mbo ma du o si lu de ne se. A ma tu. O si do, ai, o si da no bo ke ni Yesu. A tu ni a sa ka, tuo no de Yesu tong ku che to. Tuo no de, a tu ni tuo no bu sa ka, rwe chi bo de Yesu tong sa ko khu ngo. Ngo ra bo de Yesu ma tong sa ko khu ngo. To cho ke to la ye, tuo no de ra, si ke ma long khu. Tuo no de Kristo bu si ke long khu ka. Tuo no de i bang hu long khu ka. Yesu de tong no. Yesu de tong ko la bo do, du la bo Pathen ni. Pathen mi the de sa. Du la bo Pathen ni pu ha. Yesu de na tong khu no la, na du la de o si la hu tu la pu ha. A tu, na ba ta ke no la, ya che de tong ko no la bi. Bi po ni a bu ang pu ha. Na ba ta ni no ka, he a bu a, a du lia ko bo de, a nge hu ko bo de, a bu a tong a bo tong to ka, Jehovah Pathen ni chem so de bo. Pathen mi the de sa. Hallelujah. To cho ke tu la ya tu ni a sa ka. A ra da no na to bi po bu cho ye. Ni na de ke la bi mi su tu la bi po Pathen ni. A te li bo de, a chi ko li bo chi ko tu la. Bo tu chem so bi po ni so. Pathen mi the de ke sa. Te e ke le long a tua sa. Le to ni ra long a tua sa. To ni mi phing long a tua sa ka sung se. To tho ke tu la ye. A hu de a tua ko a ta ka. Ping ku la sa ma ni a ping ku la ko. Na nang ta tong khala cho de ng ru na. Ng ru na. Na mo di na mo na ling ko ni cho. Na the ta tong khala cho a the bo de ng ru na. Na hu ta tong khala cho a hu bo de ng ru na. Na mo lo ke ke le na cho ka tong to pate na cheng o. Tong to pate na ling o. Pung pa pate la pia pia tu la, na ne li wa de nang sa ko to tong na. A ye chi, a to ko a sa ka. Sibu he, phi sibu de a tuni a sa ka. Pa che song song kha tu ma ko ko. Le phi sibu he, a tuni song song ya, ko bel ni a du li ko. A du li ko. Cho le phi sibu ni, li de song song lo kya ko si la cho song song lo kini chi. Song song lo kini chi. Pa che re kini. Pa che thi tu bo lo kini. Che song song lo kini. Na ne li de, na hu li de, na hu si la cho la de song song pa te pi mi so la de na chi. Mi so la de na chi. Pang chi le ya tu so bo de mi so chi ni. A tuni a bi su kri ni a ku. Song song lo kini le phi pang pi tu se le ye ma. Hi no a hu de tong khala tong ke. Ya to la ye, song song lo kini pu ya. Mi so hi no hu de pu na theng. Le phi ga ye a yi a chi seng bo de mi so hi no ni. To cho ya to la ye pa che ni a bi wa Yesu Christ le phi ga la be to long ko ka e pu theng bo a sha ye ma. Mu a chi bo do mi so hi no hu ku. Yung ye hi no pu khu la ni cho. To cho ya to la ye to khwa ka. Na to no de a tuni a ka Yesu kong ku na. Na to no de a tuni a ka yi pu to na. Na to no de a tuni a ka a bi na. Be ke do. Thi wo bo hu la kho ka song kho ko ke ga. Ke ga ka tho ya. Te e kho ga do. A tu ho de Christmas pu tho ge to la ye. Ka u ko bo. Ka u ko bo ya. A tu ho de thi wo bo ke hu. He ke. Tu e lo ga, se ma nong tu e lo ga bo do mo ma chi la choi. Ke he ya, i tara ri de keng e so pu he, so pu yang. Ang dong se ya. Te ne te yang dong se no ke dong. Te do dong la. U so ta ke. Ng pu he ya. Ama ru bo ng chi se. Ama ru bo ng chi se. Ke do ka ba dong bo do. De, he pri te ka ku he ya. Ng bo ma chi ngo che ya. Korea, Tong Korea bu hu sela chi. Ke do Tong Korea bu hu che bo ko cho ba. A de ne, hong so ku la yi ma ka so ko che ba ka ya, ka chi ya bo no ma. Korea bu ka hu che ka ke so la ye, he ko bo, e ne pu bo hong, pi ke ki, ki ngo, ke pu ngo, o, na ru da ka che. Ke ka che. Ka mi me bi, a ro be ya, ka me che bo ka e du he ya, tho ya te he ya. Ani ndo sie bo tho ya mang sela. He ka ya bu de mo hu na sela che. Te e tha mi ko de sie ma no, sie ma no e ng bo la ma na re o ko che. Song so ng a yu so ke re. Song so ng a yu so chi de ni ke re. Nye che la mo re nga ra. A tuni a ta ka, ka song sa. Pa che che mi so hu de tong khala cho la cho. A re bo de a tu bo tong bo ka. A re pu bo a long a tu de tong khala cho la cho. A tuni bi bo Yesu Christ a de ho no bo de Christmas pi a tu ya. Bo a che bo sin a che bo o che. Ng ru le la cho ku. Ng ru le, ng ru le la cho. Ng yu no e la chi bo me me cho. A tuni a ra ni, ng yu no me e la, ng ru no me me e la, pu hung ba ba a tu ngo la cho la cho ye. A tu bo pu ka hung, a tu bo bi ko a long tu ngo la. A yi me ru a chi. To cho ge tu la e sa ki no a che. A tu ka ru. E nong bo ge tu ma tu o, chi la cho ye. A tu ka hu wa de. Nung khu no ka de, tu no de. Tu no e te bo ka de. Ru e lo bo ne cho, chi wa. To cho ge tu la ye. E hung ye ma, bi po bo de hu de du chi o si. Jehovah pa che bo ka la te o si. A tuni a ta ka e ka chi wa hung bi po ru ngo da. A tuni ng bo ru ma ka lo. A tuni ng bo ma ka chi. Ka chi wa o song ka chi bo bo a long a tu de tong khala cho ye ke ha lang bo ma tuni. A yi me ru a chi. Ke ka. Ka hu ru. Na ba ta ni no ka, ka hu ru bo do mo ma, chi la cho la cho do. Ne ha la thi hu bo. Chi, ne ha la thi hu bo. Ne ha la thi hu bo, chi ba thi hu bo, chi bo. Bo thi hu bo de le thi hu bo. Thi hu bo bo chi. Thi hu bo chi bo do, hu na la ye. Ne i bung bo, na ta bo lo kini ta ho ong chi bo ma thi hu bo ne cho. To ko de, pho ting ho ting kun. A me chi bo ma thi hu bo ne. In a sa bo ma thi hu bo ne cho. Mo to ring ko ma thi hu bo, thi hu bo, le phi ko thi hu bo. Ne ha la thi hu bo ne cho. Chi ba. Ma, a to ko to ke thi hu bo. Le phi ke de e cho bo thi hu bo cho li de. Bo la de e cho bo thi hu bo cho ge so la ye. Bo thi hu bo de le thi hu bo lu ko. Le thi hu bo de bo thi hu bo lu ko. Le phi ke la de e cho bo thi hu bo de bo la de e cho bo thi hu bo a tuni a to phi ku cho. Phi ku cho. To cho ge so la ye a tuni e. Khristo bu pate ni, a yu rang ke ang bo thi, pate ni, Khristo bu ni pate ni, a nge hu bo. Le thi hu de bo thi hu phi cho. Ade ho bo vo thing hu bo nye hu li de, le thing hu bo ma sing de. Le thing hu bo ma sing nye hu. Ata si la ko be. Ka ba bo ni dong bo ma chi chi la cho la cho e. Thing hu bo bu hu la ba se ya. Ade ho bo nye hu. Te khwe ne nye hu, ngo ma nye hu e chi la cho la cho ye. Ama kho ga pai long i. He pai long de le thing hu bo ni cho vo thing hu bo cho khu. Vo thing hu bo le thing hu bo cho khu. Ng bo ke pu ngo ma e chi ngo de. Jisu Khrist khong no ko e hu la bo nye hu. Nye hu. De ho khe. Ade ho bo dong bo ma de ho e chi la cho e. Pai long dong pu ngo me dong tu pu ngo cho khe ye Satan i dong pu ngo chi ma de ho. Den de ho. Ng bo ke tu ma khen kha de ho he. Bo ke tu ma de ho he. A ye chi bo dong bo ma ye chi. Jehovah pa che ni ano he bo ru la tu pa te ni. Pa che ru la tu pa te le te ni. Khong no thing hu bo bu a cho bo ru chi ngo ro ha la a thani bo thing hu bo bu ng hu so bo kha. Hu li de le thing hu bo sie khe de a tu ni ya te kang. A long ku kang bo thing hu bo bu kha a pu be kha a phu be kha ke tu la ye. Le thing hu bo kha a hi no ka khe pa te ang ke tu la ye. A long ku ka ang bo kha pa ba hu ke tu. A de ho ya bo ni ma ngo ma de ho be je. Vo thing hu bo de ho be kha le thing hu bo de ho be. Te e le thing hu bo to a thang chua sung se bo yung tu. A hu te tu to. A tu ni in kho ni e pu bo Satan a tu ni na hu yung de. In kho kong e pu bo de de kha a tu ni na no kong de. A tu ni a thong ni kong le tare kong ka e pu bo lo kha a tu ni Satan i kha a tu ni re ne e kong de. Bo la de e cho bo thing hu bo bu de a tu ni ka le ta ve la ngo. Jehovah pa che ang no rang ka re che ta ve la tu bo de bo thing hu bo ni cho. Pa che mi thing hu de yang sa. Hallelujah. Te e thing hu bo bu de ni a tu ni sa ka Jehovah pa che ne re lo no. Le thing hu bo bu hu la cho khu. A tu ni tu ri he ka e bo mi che ni e hu bo le thing hu bo cho bo bo na cho. To cho ke tu ya tu ni sa ka pa che re la tu pa te ni. Yang tu pa te ni. A pa sang go ba ba bo ma pa sang go chi la cho ya. Vo thing hu bo hu la pa sang go li de le thing hu bo hu la pa sang go ya. Kha e kho ka la ka sang go ya. Ang bo ma ka pu ngo ya. Ba de ka chi ye ye mu. Bi ke sa pu ngo ka chi ye de ka Khristo bu ka la ngo ya. Te chi ngo ka te ke e ho ngo ya. Ka chi la cho a tu ni a tu tang bo kha. Le thing hu bo mo si de a pa sang gu ke tu la ye. Vo thing hu bo a pa sang gu ba kha ke tu la ye. A thua no kho ka a tu ni re che da. Ing bang ma da khu khu. Ng bo chi le thing hu bo ni ing bang re khu. Ye te khe ben shu no ni thua. O shu no ni thua. Ye te khe o long no ni thua. O khu ni thua. Vo thing hu bo ka la ne ra da sa. Pa che mi thing hu jeng sa. Vo thing hu bo ka la ne ing bang da sa. Vo thing hu bo ka la ne ming phing da sa. A tu ni Khristo bu pa te. Vo thing hu bo bu a the la. Kung so mi kon. So sa li ma. A hu tu bo ni. A tu bo de le thing hu de thing hu ji wa a che da. Ang e ka. A ta si la ka hu ve. Kha de ho. Mo ke tu mo a hu bu ve. Na ma la e tu ka bu la na ngo la cho de ka bu na nye la cho la de me ke o. Me ke o bu ma. Te de vo thing hu bo de. Vo thing hu bo cho khu. Tu ku de bu e de ho ki e bo a ta si ka hu ho de. Mang phu bu ngo. A tu ni a ra a kong pa te Khristo la a ta he. Khristo la pa ta pa te a ta he. Tu ri ye hang du tu. Tu ri ye. Ng de bang he tu ri ye. Tu ri he ya. Vo la de vo thing hu bo bu a e the ku e de. Song so pu la bo me hu khe. Song so pu la bo me hu khe. Ve khi mo de te bo bu e hu e do. Pu ku la bo ta si la mi ho ni a pu ku e ho de. Pu ku la bo ta ni e. Ke tu ke ke ngo. A tu ni e ke the bo thing bo bu de ke si khe ngo. Ta e pu ku e. Ke tu ke ring bo ke de ke ho ngo. A cho ka la cho la cho ye. Ke ha la thing bo bu hang de song ke the se bo ngo he. Song so ke the se bo ngo. Pu ku la bo sa ning kha e hu he ya. A ye chi bo seng bo do. Ke tu de a ye chi fua. A tu ni e bo thing hu bo ke the bo de a ye chi fua chi bo kha. E phia che ke tu la ye. Tu kha sie to ha ya. Bo la de bo mi che ni a hu bo thing hu bo bo kha. Ba se he ya yi ngo ku he de chi. De bu to ka du la cho ye. Mi che bo mi che ye ma. O si du che bo ye ma. Yi tong ko ku he de chi. To ko de tu ri ye ma. Bo ne ru hi cho ya. Ru a cho ku de cho lo kha. Va se Yesu de e tong ko tu he chi. Yesu de e tong ko ku ya ka de ni. Yesu de e tong ko de a mu he bo de a bo de bo mi che ni a hu bo kong la ke. Pa che kha a thing hu he chi. Pa che de sa. Jehovah pa che kha thing hu kha. A yo ye. Yesu de a tong ko ku he mo si de chi. A tu ni Yesu de na tong ko sa sing da. A ye chi do. Yesu de na tong ko sa sing da. Tu ri ye ni. He kong la a hu ma ye Yesu de a tong ko tu he chi. Yesu de tong ko tu he chi. Yesu de a tong ko ku he de ni, a me he bo de a the he bo ki su ki. Jehovah Pache phu ni a pu he, bi po e thing hu se, bi po e thing hu se. To tho ke tu la ye, song se bo yin tu. Thing hu po bua, chi bo. Bo thing hu de le thing hu. A tu ni a ra ni, a peng ki bo, bo thing hu bo bua. Bo thing hu bo bua. To tho ke tu la ye, tu ring ye ke e tho bo de na ba ta ni no, le thing hu bo tho. Tu ring tu bo ni, tu na ring yo hu ke tu la ye, tu sa pa ngo ke bu chi ngo le thing hu bo ni tho. Bo thing hu bo tho. Tu ring tu bo ni la kha e ke bua be ngo chi bo thing hu bo bua the khe. Te do le thing hu bo ni tho. A tu ni song se bo yin tu ni ko la. Tu la bo pete ang bo do. Bo la de e tho bo, bo thing hu bo bua kha, tu ring he ni e the he. To tho ke tu ye a tu ni a ta kang, a ra ni a peng ki bo de, a ra ni chi ho bo de. A tu ni a ra a da sa tu la bo, le thing hu bo tho de, bo thing hu bo ni tho. To tho ke tu la ye, he e a to kho ta kai e kong la ka hu ru bo. Tu chi hu. Tu chi hu. Bi po ni a nge hu ko bo ka song se bo. Na ti ke ni Jehovah Pache a nge hu ko. Na ti ke ni Pache a du li ko. Na ti ke he ye, na mo de ka mo ni Pache a nge hu ko, a du li ko ka du tho li de. Jehovah Pache ni le phi tong so a thing hu bo bua la, bi po Pache ni na ti ke nge. Jehovah Pache ni na ti ke he du li ko bua. Na ti ke ni Pache du li ko ka lu yo la khang. Na ti ke ni Pache nge hu ko ka lu yo la khang. Le phi ka a tong so a mo a nu la li bo de, a song sa tha ti no a nu bo la li bo a tong so a. A thing hu bo bua be the sa khang la, Jehovah Pache na ti ke nge. Na ti ke du li ko bua. To tho ke ye, Pache ni e nge hu ko de, Pache ni e du li ko ho de. Pache ni ba hu la ang chi bo, a khong song no thing hu bo bua, thing hu bo bua a hu khla tho la se. Ang hu sa tu bo Pache ka tu ma nge chi. Ang hu sa tu bo Jehovah Pache ka tu thing lo ti ngo. To tho ke tu la ye a tu ni ka song. Po ni a ru bo. Hu bo hu la tho li. Bo thing hu bo Pache khe o. Ru chi a ka la khen ka thing hu bo bua hu bo. Ngo ro a ka la khen ka thing hu bo bua hu bo. Chi bo. Jehovah Pache ni a tu ni a ta kang. Yang tu bo thing hu bo bua hu la no. A tu ni a ta ka tu ring ye ka e bo mi che ni a hu bo. Le thing hu bo tho. Tu ring tu bo ni ne la kha e ke bo chi bo de le thing hu bo ne tho. Tu ring tu bo ni tu e pu ngo chi bo de le thing hu bo ne tho. Tho sa le ye ma. Tu ring tu he ka ye bo mi che ne hu bo do. Ne ha la thing hu bo. Te i dong bo ma tho che de. Na mi e khong tu bo Yesu a pu ve. Pache mi the ding sa. Hallelujah. Na mi e khong tu la bo che. Ru chi no ka de e khong tu la bo. Ve lo no ka de e khong tu la bo. Nung she sa no ka de e ha thong tu la bo. Ti no ka de e khong tu la bo. Ne khong tu to a pu ve. Hallelujah. A ra ha la, a tu ni a ta ka, ru chi no ka de ang khong tu bo, me che no ka de ang khong tu bo, ming phu nge no ka de ang ha thong tu bo, a bu bo Yesu Christ a tu ni a ta ka a ha la a pu ve, a ha la a pu ve. A lo ko che he bo de a tu ni a ta ka long tu li de ang ku khe. A lo ko che bo de a nu che za sing he bo, bo thing hu bo bua the ya te a lo ko che bo tong to de a tu ni a ta ka, a ma hi no kang thing pha nong ve. Pache mi the ding sa, ang bo de chi la cho la cho ye, te e khong tu do, chi no ka ka le de tho khang. Ru chi no ka ka le de tho khang. A tu ni le phi bo a pang so ke tho, mi so la ru che ta ve a lo ko tu bo. Yesu do a tu ni a sa ka pu ve chi de hu. Pache ding ku sa. A te ni li bong khu, a chi khu li bong khu. To tho ke tu la ye, tu ring he to, long tua li ding khu kha ya, long tua li ding khu kha ya. A ma tu ka phat pia to ha ya. To e a ma ha la a pu bo, khong tu ka la dong ba te ha ya. A ba be he ni. A tu ni a ta ka. Yesu Christ thing hu bo a si bo no ka la a teng za teng la cho la cho ye. Le phi ka e, e sui tu bo de e kang tu bo sie to li de nang khu ngo khu. Sie to li de nang khu. A tu ni a ta ka ka sie to khu khu. Ka me to ko khu khu na chi no bo do. A la sui dong bo ma chi le. Na the bo thing hu bo kha. A ta sui la ko hu be ho de. Ta ta de lung pang a pu ku ke so la ye. Na hi no e re chu ku khu na tho. Na hi no re chu. To tho ke to la ye a to kho a ta ka ka song se bo yin tu mi ko ba lang. Na ba za thong a che za thong la de to kho a ta ka ka hu ru. Na ba za khe no thing pha a ti bo ka de ni ya. A ti che li ba nang khno ka de ni ya. Do tu no la e ti. Tu no ni do ra da sko. A tu ni a ta ka a hang na tho la tho ye ma. Ka mo ka de thu ya. A sa sa bo le phi bo do na tu no de na hu ru ye bo ko. Jehovah Pache bo hang na hu si khno. Jehovah Pache bo do a tu ni a ta ka a tu no de hu si khno la do. David ma Pache thing ko Philistine ra ka a sado ko da ko be ngai ang bo Pache thing ko ka a ra la mu ru. Ve khe do David do A tuo no de a tie si ge su la ye, pa che thing ko thuo khe ko. A thuo khe ru thuo khe ko ko. Ngo ge su a tuo no de a tie ge su la ye. Thuo sa le ye ma. A long rie the de e tuo ya Jehovah pa che ka la a mi me e song ya. Bu po ka la ke a hing no e bing ke de. Bu po ni David bu e re. E mi the jeng sa a tuo no tho ba. A tuo no tho ba. Pa che ni bu e re ya. Ka thing ko zo ka mo ni ka pu wa Levi mi phi ni a phi ye ka la da ra ka la a ting o chi de. Pa che ba phi he e the ke de David a long tuo ba. David a long tuo ba. A long kha tu te ma a tuo ba ji. O, pa che thing ko do ka rang ke a tuo ba. A long phi tuo the. A tuo no pa ba. Bu po ru de pa che bu de e te de. Long tuo po ko le de lo de tho ku de pa che thing ko da ra la ting ke ku. Chi bo ka. Me ru a le ve. Tuo no de sie bo de, pa che ru de sie bo ra, sie bo ke bo me ru a le. To tho ge su la ye a tuo ko de na ba sa ki no ka. Thing pha no do tuo no ke, tuo no ke a thang bo tho ge su la ye. Tuo no de a tu ni a sa kang a ra a si khe la tho la tho ye. Ka song se bo yin de wa chi me sa a kong ni a li ha ve ngo. A tho ni a li ma pa che ni ang pu bo, ru lo de a so a nu we de, pa che ni a song se bo, a tu he, khari chi se me, khari khung no se da tong li de, tuo no de pi hu bu la tho bi po ru the. Ya, pa khung ku ye che la yang tu. Pa ge su la ye a tu ni a sa kang pa che song se bo yang tu ne bi po ru nge o si, bi po ru nge o si. Jehovah pa che ka la ki o si la, a so kha ru tong o si la. Jehovah pa che ka la a hu o la tho la ye. A song to bi a ru tu bo do Jehovah pa che ne tho ka song se bo yang tu mi ka bla. A song to mi me a mi ru tu do Jehovah pa che ne tho. A ru so bu ang ru tu bo do bi bo pa che ne tho. To tho ge su la ye a tu no bo o si la bi po ru nge o si. Bi po bu de a ra ha la se o si chi bo. Na ba sa ki no ya la ka hu ru to, she phra long ko ya o mi se bo she phra, David she phra tho ya. Ang bo ge su ma o mi fo chi la tho ya, o che fo ge su tho, a ho fo ge su tho. A tu ka hu de, bi po ke dong mo me ka tho ke dong mo me ka ne khli. Na mo ka la ne ro na te, na mo ka la ne ra na sa ku chi de. Bi po ru ke le nge, bi po mi me a song ke su la ye. Ka song se bo yang tu mi ka bla. David to she phra long ko ya o mi se bo she phra la. Bi bo pa che ne hu tho pu. Ang bo chi a tuo no pa li de ra se ke ke su la ye. A ra a da, a ming phi a da, a mo ye ma o ming fo bo. She phra la bi bo pa che ne hu tho pu. Tuo no a tu ni sa ka ra da ku ne, sa ra da ku. To tho ge su la ye a tu ni re che. Bi po ni e song se ye, bi po ni tho e se ye. Le phi peng bi kai a chi se de a reng ko bo a song so. A mo ka la tho ke khu la chi de. Na mo nge hu ku ka mo nge hu ku de ru lo ang no ku bo jing tu mi ka bla ni. Tuo no de ra se ke khu la bi bo pa che ka la hu o si chi bo na ba sa ki no la ka hu ru. Na ba sa ni no ka a tu ni a sa ka. Bi po ni thi bo bu ang hu sru bo le thi hu bo bu hu la bi po ni ru lo ang no khu. Bo thi hu bo bu ra de mi phi a da sa ku tu la bo. Ru chi long a po sa tu la bo, ngo ro long a po sa tu la bo. A tu ni a tu ka nu me ka long a po sa tu la bo. Ra a ru le khu tu la bo, thi hu bo bu hu la bi bo pa che ni ru lo ang no. Te e bo thi hu bo ke lu te ni a tu ni a sa ka a mi phi te a ra te a i bung a da sa ku chi, a i bung a ru le khu chi. A so ko li bo i bung a so sa ko tu bo de bo thi hu bo tho ya. A ro ko bo ra ke de ra ke a so sa ko tu bo ye ma bo thi hu bo ni a tho. Te e bo thi hu bo bu bo de le ni a phu li bo. Le phi ke si de cho ni a phu li bo bo thi hu bo bu de ni bi bo pa che ni ang ke sa ku. To tho ge tu le te thi hu bo bu de a tu ni a sa ka a ra ni. A de ho ya a ra ni. Le sri ni, le sri ra re bo ni. Bo khu chi a nge ho ka de ni. Jehovah pa che bu de ka hing no ni a nge chi. David she ra Psalm number 147:10 ri la ku. To tu de chi a ho bo ka bi bo pa che ni chi bu la. Thi bo bu hu la bi bo pa che ni. Re lo ang no bo jing tu he mi ko ba lang. A to khwa a ta ka. Tho yong la lo ku la ka ru bo do mo ma. Chi la tho de. Na khala ka khala ka de a tu ko bo. Thi hu bo bu. Bo thi hu bo bu da tho le thi hu bo da tho chi bo. A to khwa a king khe la o sa chi bo na ba sa ni no. Hu ru. Na ba sa thong no ka ka hu ru bo dong ma chi. Tu ring he a ma tu ka de a thu so ko tu e bo do. Ne ha la khung tu, ne khung tu a pu ve. Ne khung tu a pu ve. Khung tu chi bo do, phe ba ve kha. Phe ve, a tu ni a sa ka, thi bo bu a hu tu ba ni, a tu e a hu wa de a phe bo do. A tu ni a sa ka do, na mi so do, pa che ne jing la thwe bo ra na ke chi. Le phi ke ang long khu kang pa bie ve. Nge si da se no a tha ve, chi to ho i. Nge si e da se ve ngo. Ang ve ko. A phing phing khu la cho la ya se ngo. A ta la ting ve ngo ki to le ka hu ru ve. A tu ni khung tu ji bo do pa che ni phe ve ko. A ru chi si bo ma a khung khu. A da li bo ma a khung khu. Le nui bo ka a khu li ko ve bo ma a khung khu. Wa ti chi bo song so mi ko ba lang kha. Jehovah pa che ka la e ti la cho la cho ye. Bi po Yesu Christ ni ka te ni ka chi de a sung a pu bo ba. Du a bi bo Yesu Christ e se. Le phi ka e pu e se, thi bo bu hu la e se. Yesu a long a to no hong du to. Fu ru ru lang no bo do. Song so pa te a long ke su la ye Yesu a long to. Yesu do Messiah le phi khung bu do si no ka de khung khu tu. A ting a re mi ko ka de chi khu tu chi bo thing long sa ting de e de ho ye jing no de e se bo. Mi yu pate kha, ava mi, ava o ba li bo song so, ava mi o. Pa che mi the deng sa. Ama su a se che ba li bo song so, pate le te kha su a se che he. Bu po e the hu se he. Bu a hu che li bo song so, pate le te kha, bu a hu che he. Peter kha du to, vo the hu bo da se khe, le the hu bo da se khe. Jerusalem kyu ko ka e nung ni a ngie ku bo kha mo ma ngie hu ku. A hang me ka ha la, phu ke ke ni e phu pa ngo. A hang me e bo e pu ngo. A deng ho bo do, le the hu bo ni a deng ho. Lo ni a deng ho, phu ni a deng ho. Yesu do phu phu ka lo phu. Ng bo ma chi je se. Yesu Khrist mi ni ka hu bo ke pu a. Nazareth kho bo Yesu mi ni thu ko la se tha be. Vo the hu bo pu a. Lo a pu e bo do, a tu ye te e o kho la phi tha. Peter ni e phu bo, vo the hu bo bu ni, a ba wa shen khe lung khu ka ru le ya. A hong me no hong ba we. Pa che mi the deng ku sa. A tu ni a ta ka, a hong me no ka de ng thu so ku du do vo the hu bo bu ni thua. Ne mi ne ha la, ne khung tu bo Yesu Khrist ka pu we. Ne hong no ka de thu ko the we la. Yesu Khrist te e khung no the bo bu a the he bo. Tu ring he ni do. Pu ku che la bo ka lo ba ya. A hu e bo bu ka le the hu bo thu, vo the hu bo thu ke thu. A me hing no ru le ya. A ma tu ka se to ya. A me he bo de a the he bo kha. A thu no mya ko ka hu e ya. A ma ha la pho kha tu bo Jehovah pa che tu ka the hu se nung. A tu ni a ta ka a bi bo Yesu Khrist. A le phi pang pi la e pu no na the bo de na te ke ha la e pu no na the bo tu. Ka song se bo ying tu e bo na. A hong me no pi hong khu la thok. A tu me bo pi tu khu la thok. Na tu me bo ka ka de thu ko la. Si tu no bo na ku kha bi bo phu e pu no la ma la. Si tu no la na yu no bo la pi kha bi bo ka la khe e me ko la. A pi ko bo i mu e ni bi bo phu e pu the we se la. A tu ni a ri chi e bo ni bi bo long the we se la. Ngo ro e ni a tu ni bi bo the se we. A ra ka a long tu de bi bo pa chi a ha thong la cho la cho ye. Ra de ming phi ka a tu ni a sa ka. A tha che li bo hu cho no de ng pa tang pa tu. Jehovah pa che a thua chi. Chi bo hung a to a khua sa ka. Ne ha la khung tu a pu we. Te e khung tu to ri chi no ka de khung tu. Ngo ro no ka de khung tu. Be lo cho no ka tu. Song so ka phe ku li no ka de song so ka phe ku no la. Khung khu tu Yesu Khrist na thua. Te e Yesu de ni a tu ni a sa ka a pu chi bo. Vo the hu bo bu a tu ni a sa ka. A ra ka a ye ku khu no la. A to a khua sa ka. Jehovah pa che bu a hu khu bo thua sa la. A to a khua sa ka ying tu ne bla tong bo de. Bi po mi me song de, a bi bo Yesu Khrist le phi khung bi a pu no, a ning a so a ngo he bo de, bi po a ping ke bo de, a bi bo Yesu Khrist song se bo ying tu ne bla, tong bo ka Jehovah pa che ne tho bo thu no pu sa. Ka long mya re tua, a nge tua bo ne bla ka, Christmas a bi bo Yesu Khrist e tho khe bo, hu rong no de no nge nga no long tu no de ne, ba re bi de ying tu ne pang pre be ka bi bo pa che ne tho la de pu sa. Bi po ne hu tho pu pa. Amen. Te lang tua. Tua la mu ri a, ho re. To to khua re, te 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 ga, lai phu ga re, thu yong na no ba wo yi ma, thu yong la pa te, ne me wo che re yong no ka yu, ho re, pa cha me du re, pa cha song se de. O pa, ku, ku gu re, pa cha ba re, thu yong no ku wo ba to wo. Tang wo yi ma, long to no li pi ka yu, pa cha na ta the li o hu to no re, yong ye ba tia khe ba sa. Re, Amen. Atu hara, kasi re, a he ang lai to, to kya to ye, o phala yi ti he ma, tu ke bua, a hu ang wo chua ya, o phala yi ti suna ta ta re ga ha yi ma, bi po bua, bo te kuno la yung to balang de, to sa re ba bong so o chlo ha, bo ke to sa re o, atu tu ga hara, thano la, so sa wo, to ka te te tu ga, che ba re to yong tu wo, to pu ha re, tu ha, ba kho ba cho. Kala de sosano hiu si. Vo de le re tu hing ba Jehovah bi po apa na mi ke thiu se na mi che thiu te sa. Le se phu e so tu no no tong bo yung yang ku sa. Bila ange ko bo de jing la ange ko bo hing ba Jehovah ka pa che bo apa na mi ke thiu sa. Atuni ataka bi bo ka pa che apa na sung sa bo na to. Le phi ka bi bo ka pa che apa ke chi ke yu ke be han la bo ne hu sa ke ya. Si nge che khu a cho be le bo a tong sa ke si no ne nge che ya. Tho ti la ange ko be le bo bi bo ka pa che apa a tong sa tho ne ti ya. Atuni ato kho ataka re che tu sung pho bo ne pwe no kong la bi bo apa na kla long to no bo ke hu. Ke phu ke te li bo de ke hing no ke che ke ho no ne ange ko li bo. Na khong sung no na thi bo bo ne sung sa no tho ne ti no bo kong la. Hu khu no bo ne pwe ke sung ya bi bo apa na min che ke thi hu sa. Ato kho ataka bi bo ka pa che apa na thi bo bo ange he bo jing tu mi lo re be tong bo ka na hu tho no ong sa. Ato kho ataka bi bo ka pa che apa tu ke ma bo ti re mi na ke che bo ka la bo ke pwe chi. Atu ku de ke hu bo sung ya ko na ke ka la ma re ade. Kalong atua mi sin sung su tu ka bi bo Yesu Christ min cho do le ko de na kala long tu bo de so ke sa hing ba bi bo ka pa che apa. Amen. Amen. Ne blang ka bi bo thuang sa. Amen.